Ech sinn de Paul an dat hei ass mäin 306 GTI. Voilà, mäin 306 deen ass elo vun 99, dat ass e GTI mat Sechsgangboîte. Bei den Ufanksmodeller huet een och e puer Päerd manner, 155 wann ech mech net ieren, dat hei sinn der 167. Du koum eben d'Sechsgangboîte bäi bei deene méi spéite Modeller. Dat ass en Zweeliter 16 Ventiller Motor, wéi dat ebe fréier esou war, ouni Turbo, ouni näischt, alles à l'ancienne. Ma u sech, ech hunn op engem 306 fuere geléiert, dat war mengem Bop säin deemools. Ech war extrem frou mat deem Auto an ech war och relativ rose wou meng Elteren dunn decidéiert hunn en ze verkafen an mat deem Geschéck hunn ech dunn einfach decidéiert mer mäin eegenen ze kafen. Ass et eben e GTI ginn. Dee war ech dunn op Bréissel siche virun annerhallwem Joer géif ech soen. Wéi ech den Auto kaaft hunn, war en am Fong schonn a relativ guddem Zoustand. Ech krut vill Ersatzstécker dobäi. Dat eenzegt wat ech hu misse maachen ass u sech d'Klima opfëllen. Nodeems ech den Auto kaaft hunn, hunn ech mer u sech nach geduecht ech kéint verschidden Ännerungen dru maachen. Hunn ech mer zum Beispill mol anstänneg Pneue kaaft fir drop, wat e bëssen den A und O ass. D'Bremsen hunn ech geännert, d'Domstreef hunn ech drop gemaach. U sech alles wat net mat Leeschtung ze dinn huet hunn ech bësse verbessert, wëll et mer méi ëm Handling geet wéi elo drëm en Auto mat extrem vill Päerd ze hunn. Vue dass ech scho bëssen Rallysfanatiker sinn, hunn ech mer geduecht ech kéint esou puer Optesch Verännerungen dru maachen. Ech hu mer geduecht d'Felge giff gutt ausgesinn, giel Niwwelluuten ass eng Idee déi mer komm ass an dann 100.000 Stickeren hunn ech nach drop gemaach. Also Saachen déi een elo, op déi ee soll oppassen wann een sech esou en Auto keeft ass déi hënnescht Achs, do muss een ëmmer kucken dass néierens Spill ass. Rascht ass net wierklech e Problem, héchstens un den Unahmepunkte fir de Krick. Fir de Rescht sinn et einfach déi üblech Problemer déi ee bei esou ale Motere soll kucken, dass et net tackert. Ma vue dass et e Peugeot ass, ass et vum Ënnerhalt hier am Fong ganz passabel. D'Käschte si lo net exzessiv. Muss een natierlech oppasse seng Distributioun ëmmer gemaach ze hunn, fir dass och op laang Zäit näischt un de Motor kënnt. Mee u sech ass et awer, kritt een all gutt Stécker fir de Motor kritt een nach an et ass lo net wéi wann ee sech do giff domm an dämlech bezuelen. U sech no annerhallwem Joer muss ech soen, ech sinn nach ëmmer top zefridde mat deem Auto. Et ass virun allem wéint dem Fuergefill wou ech et appreciéieren. Et ass elo net. D'Leeschtung déi ech brauch, et ass éischter d'Gefill en alen Auto, et gëtt engem einfach en anert Gefill wéi elo e modernen Auto.